Ha, nyan pih na peurtanyaan cit lom. Pakon Allah Taala geujak peugét kafé? Na meuhana kafé ka cukup mangat udép teuh. Han jeuet ngon. Pane jeuet protes lé deh. Nyan ka lagèe ureueng na lam rumoh tangga, keupeue geujak bi aneuk inong lom tapreh aneuk agam. Peue tapike tanyoe na musim cetak, aneuk jeuet peusan na. Peue tanyoe online na. Kan hana jipeusan aneuk online. Ha, jeuet tapeugah, jeuet tapeugah ukuran nyang meunoe macam meunoe, lagèe nyoe. Ha, ka meunoe ka meudeh nyoe, meunyoe teuka dikon lagèe kupeusan nyoe kupulang. Bak soe taneuk pulang, bak abu teuh. Allah Taala khalqi, peuneujeuet. Allah Taala telah menciptakan. Maka kana tapeugah lé geutanyoe bak beuet nyang padum buleuen nyang ka u likot. Dalam dunia nyoe Allah Taala na menciptakan makhluk peuet macam. Artinya makhluk nyang geutaklif na peuet macam. Antara lain, ada makhluk yang Allah Taala ciptakan, dia dihadirkan ke dunia, tugasnya hanya untuk melawan Allah dan nanti pada hari kiamat dia abadi dalam neraka. Toh contoh, Fir'aun, Namrud, Abu Lahab, abu-abu laén dum nyang sama ngon Abu Lahab. Nyan memang geucipta khusus lé Allah. Pakon teuma geupeugét lagèe nyan lé Allah Taala? Nyan kan hana hak teumanyong deh. Pakon han jeuet tatanyong? Meunyoe tanyoe reuncana taneuk teumanyong, pakon meunan geupeugét lé Allah, tajak protes di ateueh keuteuntuan Allah? Aléh inoe lôn peugah jameun aléh bah. Tateumanyong nyan jeuet, jeuet. Ék desya teuh, ha? Meunyoe untuk ileumèe. Na geukira tanyoe ureueng ulok-ulok di ateueh peurtanyaan, na geukira tidak sopan, tidak layak kita mengucapkan, han sih. Karena nyan pertanyaan dalam ta'allum boleh. Tetapi meunyoe teukeudi lé geutanyoe lagèe nyan tajak teumanyong, nyan sama keujadian bukan? Meunyoe tapeugah bahasa laén, na timphan. Jak peugah bak ngoe ni, nan duri timphan, timphan. Hai timphan, timphan soe kaya. Ha, timphan nyang palot ngon ôn, nyang geuseuôb ilèe. Lheueh geuramah-ramah, geupék-pék, geuboh minyeuk, geupeuduek ateueh ôn, óh lheueh nyan geuboh silé, geubalot-balot, geupeuduek lam sangku, geuseuôb. Teuka masak tapajoh. Soe nyang peugah, soe nyang pajoh timphan nyan, mandum peugah timphan nyan mangat. Pajoh lé ureueng jih, "Tamangat timphan nyoe, pane teupeue ilèe." Soe peugöt? Jadi, soe-soe nyang pajoh memuji, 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 dan memuji. Akhirnya, ada timphan yang kurang memahami dirinya timphan. Dia menanyakan persoalan pertanyaan ureueng pajoh bak ngon-ngon jih. Hayeue that berarti geutanyoe. Nyang ikheun bak ngon tapi timphan. Ha, peugah lé timphan nyang tinggai, nyang gohlom tapajoh. Hayeue that berarti geutanyoe. Soe lé po geutanyoe nyan? Nyang peugöt geutanyoe nyan kiban hi gilèe. Nyang tukang seuôb geutanyoe nyan, pakri gobnyan sampai geutu'oh peugöt geutanyoe hayeue that mandum dipujoe geutanyoe. Nyan itanyong lé timphan, salah satu timphan nyang na lam jeuet atau pulan tabak. Meunyoe na timphan malem nyang kawan, pasti jaweueb. Peue jaweueb? "Hai, ka iem keudeh." Woe peutanyaan bangai ka. Hai kiban bangai lom kan kutanyong, kan hak kutanyong. Hayeue that geutanyoe. Geupeugah lé ureueng até geupluek geutanyoe nyan kan lagèe geupluek timphan jih. Tinggai tupông bak ôn, meukleh-meukleh timphan ngon silé. Geutanyoe hayeue taju keudeh. Ipeugah lé timphan nyoe, "Hai, geutanyoe barô uroe nyoe jeuet keu timphan. Sigohlom tanyoe jeuet keu timphan na ka teupat pat tinggai teuh." Pat? Lam paya jih. Lam paya jih. Jiôh that proses teuh. Nyoe tanyoe, bak geutanyoe nyoe, uroe nyoe tanyoe nan keu timphan. Tapi bahan baku timphan na ka teupeue putra-putra? Peue? Tupông. Na ka teupat geucok tupông? Pat? Lam blang nèk ma-é jih. Lam paya jih. Geutabu ilée dari padé, dudoe ka itimoh, jeuet keu padé, ka na breueh, geutôb, lheueh geutôb geuindram, geucok breueh nyan geuindram, lheueh geuindram geumé bak jingki geutôb lom jeuet keu teupông. Lheueh jeuet keu teupông geuhayak, na ka teupeu peue ngon peue geuhayak. Ha, ngon ija sawa nyang reuki. Ha, na hayak geuhayak tanyoe. Óh lheueh nyan geubeudôh geujak mita pisang. Na ka teupat geucok pisang. Ipat lam lampôh utôh syèh jih. Lhèe uroe lhèe malam bak geujak cok pisang nyan. Geupuwoe u rumoh geuprôm. Lheueh geuprôm ka masak. Geupluek pisang geuboh kulét. Geucok teupông, geucok pisang geuramah-ramah. Lheueh geuramah geupék-pék. Geuboh ie. Ka bèrèh, ka nyoe, ka göt, barô geujak mita ôn. Lheueh geumita ôn geuboh minyeuk ngon leukang. Óh lheueh nyan barô geucok teupông geupék-pék. Óh lheueh nyan geujak mita silé, nyang silé nyan pih teupông cit lom. Le that peue. Óh watèe dudoe ka bèrèh geubalot-balot geucok tanyoe geupeuduek ateueh sangku. Geuboh ie miyueb, geupeuduek tanyoe ie teuk. Geupeudeh apui miyueb, geureuboh, masak, jeuet keu timphan. Ipajoh lé ureuëng uroe nyoe jak peugah mangat. Tak tanyong lé geutanyoe soe po geutanyoe, mumang kah. Sama dengan timphan nyang teumanyong kiban hi po, nyan gohlom gét masak, payah teuôb lom. Meunyoe na ureuëng tanyong kiban hi Allah Taala, nyan han sép teuôb, payah teuôb lé. Maka hana mungken tacok ureuëng tajak kirém bak thot. Oleh karena nyan, memahami agama, memahami syariat, tak semudah kita memahami masalah-masalah yang lain. Karena masalah yang tanyoe pahami, semuanya tidak terlepas daripada syariat. Apapun kegiatan kita makhluk, tetap itamong dalam syariat. Tateumanyong lé geutanyoe, syariat nyan peue ilée? Soe mé syariat nyan? Nyang mé syariat adalah para nabi-nabi, para rasul. Soe po syariat nyan? Ata Allah. Man hana habéh-habéh geumé syariat. Habéh. Pajan habéh? Habéh jih bak masa nubuwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehadiran para rasul, termasuk nabi yang paling indah, yang paling sempurna, yang paling terpilih di antara terpilih, yakni baginda Nabi Muhammad. Dalam pengakuan Al-Quran, Allah telah mendatangkan nikmat dan rahmat kepadamu. Nikmat itu bernama dengan rasul. Fungsi rasul Allah Taala hadirkan dalam kehidupan geutanyoe manusia. Tugasnya yatlu ayatuh, untuk membaca, untuk menerangkan apa saja yang telah Allah Taala ciptakan. Baik itu ciptaannya berupa manusia, dan Allah Taala juga menciptakan yang lain yang kon daripada manusia. Nyan soe peuturi? Nyang peuturi adalah para rasul dengan bimbingan para malaikat, yakni Jibril, di atas apa saja yang telah diaturkan oleh Allah. Fungsi kelahiran Nabi Muhammad sama lagée nabi-nabi laén. Tetapi kesempurnaan syariat yang mencukupi tasyri', syariat nyan ketentuan Allah. Artinya kanun lah. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe kanun. Aturan-aturan. Nyang tukang peutrang aturan nyan, Allah Taala neuangkat para rasul-rasul aturan Allah. Leungkap ata nyang neuaturkan lé Allah Taala watée neudakwah lé Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe soe? Geutanyoe adalah para penyambung dakwahnya Rasulullah. Mangkiban cara tasambong geutanyoe han jeuet, ubé-bé jeuet teungku. Hana geupaksa geuyue peugah nyang han jeuet teuh. Geuyue peugah nyang jeuet. Karena kapasitas geutanyoe berbeda. Kemampuan kita berbeda. Lé ureuëng nyang além, nyang na iéleumé, mereka menyampaikan syariat, menyambung dakwah Rasulullah dengan ilmunya. Lé ureuëng nyang kon tugaih seumeubeuet, meuseue lagée geutanyoe nyoe. Nyoe lôn lakée meu'ah, di deungon lagée geutanyoe ka hana roh lôn, roh lôn lôn di. Ilôn geupeubeuet lé ureuëng laén si awai. Ha. Artinya sama teuh. Lé geutanyoe untuk tapahami syariat nyoe pakiban cara menyelamatkan agama Allah, syariat Allah. nyang ka lheueh geumé lé Nabi Muhammad? Ngon cara tajak beuet. Sabab lé sahabat-sahabat neubeuet bak Nabi. Óh lheueh nyan di antara ureuëng nyang ka neudeungoe beuet, dalam beuet nyan neubaca atoran Allah. Artinya neupeubaiat lé Rasulullah. Ayat-ayat Al-Quran neubaca, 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 neubaca sampai deungon selesai. Lagée contoh meuteuk antara laén, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah." Wahai manusia yang beriman, kalau kamu telah benar beriman, aku perintahkan kepadamu sempurnakan Islammu sebelum ajalmu tiba. Pakon meunan taboh makna? Karena na ayat laén yang menjelaskan, yang bisa menjawab Al-Quran, Al-Quran. Al-Quran tidak bisa dijawab oleh sembarangan jawaban. Hanjeuet. Paléng kureueng nyang jeuet jaweueb Al-Quran hadis. Di bawah hadis ijma. Di bawah ijma ada kias. Ijma nyan teupo ata para alim ulama. Man ulama nyan na beutôi. Yang menjaminkan ulama itu beutôi kon droe geuh nyan, tapi juga Al-Quran yang telah membicarakan. Peue neupeugah lé Allah, "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah." Tidak ada yang mengerti isi Al-Quran kecuali hanya Allah. "Warasikhuna fil ilmi." Ada makhluk lôn geupeugah lé Allah yang dia mengerti Al-Quran. Siapa mereka? "Warasikhuna fil ilmi." Manusia-manusia yang aku ilhamkan ilmu yang banyak kepadanya.